Лукъманул Хьаким, Дала къинхетам бойла цунах, цо шен кӀентан дукха весеташ деш хилла, вайна дуккха боккха хьехам бу цуьнгахь. Цо аьлла кхай сан кӀант, наха шайн хаза къамелашца шайн мажлискахь дозаллаш дечу хенахь, ахь дозалла делахьний, ай сан кӀант, вис ца хуьлуш, эрна къамел ца дарца дозалла делахьний. كن أخرس عاقلا ولا تكن نطوقا جاهلا. Хьо хилалахьний талкъа волуш, хьекъалехь а волуш талкъа хилалахьний, жаьхӀил а волуш дукха воьгуш хила волчул а. واعلم أنما خلق للإنسان لسان واحد, ай сан кӀант. Хьуна дӀахаалахьний, адаман АллахӀ Дала цхьаъ бен мотт ца белла хьуна, وأذنان وعينان, амма бӀаьрг шиъ а белла хьуна цунна, лерг шиъ а делла хьуна цунна, ليسمع ويبصر أكثر مما يقول, хӀунда ша олуш долчул а хазар а, ша дӀасахьажар а алсам хилийтархьама. И дукха векха везехьара АллахӀ Дала, вай алсам дукха къамелаш дан дезахьара, вайн шиш меттанаш белла хир бара бохург ду иза.